apercevriez que ça ressemble beaucoup à du politique. Alors c'est normal que ça... C'est du monde qui arrive du politique, qui est tant dans le politique ou encore qui a un jour... Mais il pourrait l'être, parce que ils ont vraiment plein de traits communs, puis ils n'ont pas besoin... Tu sais, ce qui est magique pour les autorités gouvernementales qui veulent avoir du pouvoir pour les élus à contraindre, c'est qu'ils n'ont pas besoin de frapper fort sur ces associations-là. Ils s'entendent vraiment, ils croient aux mêmes choses. Ouais, moi, je trouve que c'est habile de leur part, mais ils n'ont pas besoin de ça. Pas juste ça, tu fais peur contre Marc Lacroix, on fait peur fantôme. Oh, oui, tu fais taire tous les autres. C'est ça. Ceux qui pourraient un